Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Dhisembor 23 tarík, 2024. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106, e lombor ibár mazé Imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Rohingya ól decót zai faribár hálottan acá ummid sára boni táikke. Ehónor thaimot decót asíl de Rohingya ólottún górbari sári zagói foijjé. Ar hítarattún asíl de mal doulot ó lutmar ói giyói. Arkan raijjoré Mog bagi óle kobza gorónor baade Bangladeci hókumote yó tarálloi hotá hoónor age mouka zibá asíl híba bondó ói giyói. Ar sáidottú Rohingyar siyasi tonzim ókkole ekkán elannama nelaiyóre Rohingya ólore borabor hók di zaibálla dabi zanaiyé. E Mog ókkole Hendafarar 5 nombor Nikasong gáñthiré kobza gorónor baade toónor mazé asíl de Rohingya ólor góror mazé dami mal ókkol, garí gúra ókkol Mog bagi ókkole lutmar gorí félaiyé. Aró becá-becí gór ókkol fura di félaiyóre taba gorí félaiyé. Rohingyaye zurail de sular ókkol, hébar ziníc ókkol, motor saikel ókkol, duandarir mal ókkol Mog bagi ókkole kiliyar bábe lutmar gorí félaiyé. Decór bútore rifuzi boni táikke de Rohingya hún elajottú, hána finattú ar hefazotottú becá-becí hótarar mazé boni táikke. En hálotor mazé Mog bagi ókkol sórkar no de hotálla Bangladecór hókumote yó kanuni bábe tarálloi honó taallukat gorí no faribó de, e hotágan Bangladecór hókumotor torfóttun hoiyé. E Bangladecór hókumote hoódde ki buli hoilé, e Rohingya ólor mosolaré hól gorá no zailé elakar mazé honó ottór mazé cánti no óibo. E Bangladece Borma, Cina, Lau, Indiya, endilla hoókkán decólloi miliyóre uggúa boithók goijjé de héçe e hotágan hoiyé. Bangladec Bormar bordar elaka híyan, Bormar hókumotor hátottú giyé de híyanolla Bangladecór torfóttun ocánti zahér goijjé. E Bangladec Bormar bordar elaka yíanottún gair kanuni cis ókkol, nicár dabai ókkol nela góla goríbar mouka aró bari giyé de híyano Bangladecór hókumotor torfóttun hoiyé. Éçe bútottún Rohingyar 2886 daiyó ekkán elannama nelaiyóre dabi zanadde ki buli hoilé, Arkan raijjor mazé insáf, edilla hók, cánti edde ettefakor sáte tái faribár hókumotor nezam banai zaibálla Dhisemboror 23 tarík loi ekkán elannama zahér goijjé. Hítarar dabir mazé Rohingyar hefazotor babote geranthi dibálla, toi dec solla foramorco goríbálla uggúa komitir buniyad dhalibálla, Rohingya buli hoi mani loibálla e hátiyar dóijje de dhaiyok ólor hítarar hókumot mani zaibálla ekkán ain banaibálla aroz goijjé. Yar baade militeri Arkan Armi e Rohingyar hátiyar dóijje de dhaiyok ókkole kosúri goijjé de iínoré taakid goríbálla ejazot dibálla, insáni modot di zaibálla, Rohingya sóddar ólolloi solla foramorco goríbálla, intarnet solaibar babote fabondi lagai raikké de iínoré tulí dibálla, Rohingya ól hefazot táibar babote Rohingyar sóddar ólolloi solla foramorco gorí zaibálla, endilla corot ókkol diyóre elannama híyan zari goijjé. Lekin Mog bagir torfóttu yíanor babote aijjó honó juab di no óiye. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjot militerir hókumot nái. Uggúa bagi sórkar asé de ibálloi taallukat gorí no faribó de híyan Bangladecór torfóttun hoiyé. Rohingyar siyasi tonzim ókkole kissú dabi zanaiyé. Iín bekkín loi milai sailé Rohingya ól decót zai faribár hálot beci dure. Ar Moge yó corot iín mani zaibó né, yían ekkán sual táke. Bangladece yó Mogolloi hotá hoi no faillé Rohingya ólor woton wafesi goríbar hálot asé né? Endilla hodún becá-beci sual asé. Lekin Rohingya óle sailé éçe bútottu kissú kissú ham kamiyabi óit fare. Zodi Rohingya óle sistemor sáte, mocuwarar sáte ham ekkán gorí zar hoilé Rohingya óle dec dekíbar hálot hone mikkáttú ne mikkáttú neli aibó de asé. Iín goríbar age Rohingya ólor báfa, akida, iín bekkúnoré sóhi ana foribó, ze ottót e ham gorá foribó. Ehón Rohingyattú hon hamán gorá foredde, e hotágan hár ekzonottú báfa foribó. Cúdu Malaysia zaiyum boi, Amerika zaiyum boi, iín hoi hoi boi táile no óibo. 12 lak Rohingya Bangladecór kemor mazé asé, aró 20 lak Rohingya decór bútore adde decór baáre asé. Iín bekkúlun keéne decót zai faribó, yían loi báfo. Gom mari mari nizor kimoti cómore borbad no goijjó. Woktólloi hom hom namán gorá foredde, yían loi báfo.